Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu dening makatuki. Para king kapasalamatan at kayadonan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Rosario, Edwin, Renato, and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Lisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Arvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago, Nereneo, Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Lungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora, Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Roland, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Roylan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz, Ross, Tina Ona, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Lean, Raymar, and Mariel, Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, Selgo Shioco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Renny Babauta, Marieta Mendoza, Bong and Rowena Kayanan, JP and Donna Kayanan, Jerome and Cheng Kayanan, Arlene, Nelson, and Randy David, Christopher, Zenaida, Crisen, Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Carmelino and Emelita Manila, Carmina and Jensen David, Crystal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Rodelio Culala, Harold and Jessica David, Japet and RJ Culala, Flores family, Rafael Dwayne Dizon, Rosita Romero, Rosario Gosum, Renato Ocampo, Juanita and Maria David, Kumiko Sigua, Nagayo and Sigua family, Braulio and Abreta Manlutak, Restituto Ennet Carlos, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Frances Joy Ocampo, Rogie de la Cruz, John Vincent Ocampo, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, E.G., Ibes, Yesa, Lucas, Sahagun and David family, Gueco, Gustin Baste Ocampo, Sotomango, Saplala and Magtoto family, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remio, Roland Kayanan, para karing makasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Renan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Tito and Marita Paule, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Elizer, Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sicharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Hasmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Frances Joy Ocampo, Maria Aurora Yuson, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Hener and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Nilda Tayag, Tyron Red, Michael and Karen Muñoz, Albert Hinco, Aisa Marie, Iris Mercene, Ruming Regala, Donald Agabao, Mark Canlas, Father Edgar Calma, Father Anthony Cortez, Jeffrey Franco, Jeff and Roxanne Ginto, Reniel and Marie David, Calma and David family, David and Ginto family, Princess Manalo, Belleza family, Karen and Krista Justimbaste. Para karing malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Casey Miabel Bautista, Ruben Punsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Mersing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Les and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jamie Sapalicio, Maiko Sicharing, Leonardo Desetti III Sicharing, Baby San Antonio, Alma Vitug, Lani De Jesus, Antonio Gosum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Rita Chionco, Victor Manabat, Maria Teresa Pakatkatin, Crispin Gatus, Angelita Davu, Antonio Camacho, Sin Carlo Bautista, Greta Silvestre, Rosel De Jesus, Jenny Santos, Brian Noel, Abelardo Juan, Tiburcio and Anastasia Magsino, Miguel Sebastian Muñoz, Rogelio Gosum Sr., Josephine Reyes, Minerva Kayanan, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Renato Angeles, Juan Dominga Tarciso, Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Julieta, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nonita, Nenita, George, Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo, Alfredo Senior, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brawl, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb, Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harulin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jovi, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Norma, Renato, Cesar, Pasencia, Antonio, Maria, Marisa, David, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Vicente, Sardonica, Alfredo, Baby Clark, Juana, Pedro, Trinidad, Roberto, Rogelio, Regina, Adelia, Carmen, Jesus, Ruben, Fernando, Juliana, Rita, Manuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Josephine, Victor, Victoria, Pablo, Juanito, Severino, Josefa, Eustaquia, Eulogio, Macario, Emerenciana, Nilda Tayag, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Bedouin, Josefina de los Angeles, Aisha Rixdale, Lucas, Alejandro, Librada Gaza, Luis Santiago, Rafi, Rogelio, Paz, Melania, Francisco, Erlinda, Bernadette, Louis, Irenia, Custidio, Lucila, Lorenzana, Marcelo, Carlos, Socorro, Joey, Angelito, Elvi, Carmelita, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Maria, Sammy, Marina, Gina, Bienvenido Senior, Luceria, Aquilino, Elfir, Charissa, Belen, Pio, Nonoy Evangelista, Florentino Torres, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Pablo Senior, Margie, Jasper, Charles, Fortunato, Benjamin, Mardy, Darwin, Magdalena, Francisco, Rita, Cristeta, Federico, Rosalia, Romeo, Abelardo, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Roel, Benjamin, Oscar, Flor, Felisa, Maria, Cornelio, Joel, Alodia, Angel, Virgilio, Jasper, Joan, Yunila, Mateo, Maria, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Pablo, Francisco, Nicasio, Aldrin, Venfi, Boboy, Lydia, Lourdes, Siki, Ciano, Vino, Teria, Meren, Simang, Luming, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Joel, David, Jose at Benjamina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios king pamantabe na kekatamu, king pamamie grasya ining milabas a paruminggu. At anyaduan taya pu ing kayang pakalulu karing dakal tang kasalanan at pamagkulang kaya at karing kapara tang tau. Tahimik tayu pu saguling ibuklat ing pusu tamu king Dios a Ginu tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan mu ing pulayi ning kapalyarian king yatu, at ibie mu ing kekang balayan ing tula at kapayapan magsilbi keka mitmung katimawan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu ing metung a panyalak a gagalo mu mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tau king keyang pamagsalita. King lungo karin masusubuk ing obra ning magtatalu. Ing tau naman masusubuk king pamakilibayan nang amanu. King bunga ning tanaman, makikilala ing miyukul a pamaningat kanini, at king pamagsalita ning tau, karin makikilala ing uri ning metung a tau. E me pupurian ing tau nung e me padimdam migsalita, king sangkan e karin ya mu masusubuk ing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu na ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Ding taung banal, lumabung la kalupa ning palmera, lumabung la kawangis da ring dutung a sedro ning Lebano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templu ning Dios, dagul la at lumabung. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Agyang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti ipakilala na king ing Ginu makatuliran ya, ya ing kakung talapaglualu alang kakulangan. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso at miyalilan ya ing iting kamatayan, ketang ala nang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing kekang upayang manyira? Ing kasalanan, ya ing upaya nang manyira ning kamatayan. At ing batas, nakukwanan ning kasalanan ing upaya na. Inya pasalamatan taya ing Ginu, ing Dios, king tagumpe a babie na kekatamu, king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, pakamalan kung kapatad, magpakatatag kayu at e kayu paisira lub. Magobra kayung alang patugut para king Ginu. Uling balu yu, king kekayung kasuyuan king Ginu, kapilan man e mayalang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing kekang amanu, papagbanalan mu ke king kekang katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talimhaga, ngana, e ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, pareu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maygit king kayang maestro, dapot nung ing estudyante ayari na na ing kayang pamagaral, maging kalupa ne mu ning kayang maestro. Bakit apapansinan me ing puling king mata na ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansin ing trosung atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita! Ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit, at ilako ing puling king mata na ning kapatad mu. E ya mamungang marawak ing tanaman a mayap. Makikilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu pupupul bayabas nung ing tenam yu santul ya. E kayu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a makalaman king pusu na, at papalto yang dewakan ing marawak a tau ibat king marawak a makalaman king pusu na. Uling magsalita ya ing tau agpang king makalaman king pusu na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at malagung abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At mayap oras king karing kekatamung bayung Fiesta Committee, a ila pung memasa karing pamamasa nanding abak. Maindak la pu, kaybat na ning homilyang iti, ring kekatamung bayung Fiesta Committee, na malugud de pung ausan ing sarili dang Fiesta Committee 222. Uling banuang 2022, pero uling 222 la. At paburen yu pung ngening abak, maging ku rin tutu kekayu. Sabagay, parati na ku man pung tutu kekayu. E ku man kapilan meging fake kekayu. Ini pu ing amanuan kung tututu. Nung manintun ko pung Banal a Kasulatan na makayakma ketang People Power Anniversary anyang milabas a Biyernes, at makayakma keng daratang a halalan ngening Mayu, wa pin pu ing ebanghelyu tamu ngeni. Ibat ya pu kang San Lucas chapter 6, verses 39 to 45. Sinabi na ning Ginu, aliwa ya ku, ing Ginu ing sinabi, "E ya mamungang mayap ing marawak a tanaman." Tandanan ye pu ita. E ya mamungang mayap ing marawak a tanaman. Ita pung sasabing mayap ya ing martial law, panupaya yu pu, kalaraman ita. Kapilan man e ya meging mayap ing martial law. Metung ya pung marawak at makariring karanasan king kwentu na ning bansa tamu. Marinat ya, marawak ya, matsura ya, uling gisa na kata pera ning diktador kanita. Binankrupt ne ing central bank. Sera na la ring maragul a kumpanya, kinua na la para sarili na, kanita ta mikayutang maragul, kanita bayu martial law, ing palit keng dollar, metung 5 pesos, anyang mig-martial law, megumpisa ing metung 30 pesos ing palit. Alang obra keti Pilipinas, kailangan lang magsakripisyu reng dakal kekatamu, munta aliwang bansa, ban manintun obra. Matsura ya pu ing martial law. E sasabian kanakung mayap ya. Mabie ku pu kanita, a me-ordain kung pari, anyang People Power, so balu ku pu. At deng makatua keni kekayu, na aranasan de, mapalyaring sang-ayun la kanaku. Kapilan man, e ya meging mayap ing martial law. E ta pwedeng magsalita, reta magsalita, mawala la, miyugse la, paten da la. Ala tang kalayaan kanita. So, retang sasabing mayap ing martial law, metung ya pung kalaraman ita. Tutu. Tututu. Pero aliwa pu ita ing pisabian tamu. Ing metung mu pung pigunaman tamu keng ebanghelyu, ang kasunod nang sinabi na ning Ginu, e ne ataid ing bulag ing kalupa nang bulag. E mu sasabian king kapatad mung lako ke ing puling king mata mu, kabang e me akakit ing trosu king arapan na ning mata mu. E mu pwedeng sabian kareng Pilipinu, mamayad kong buwis, kabang ika mismu, e ka mamayad buwis. E me alako ing puling ning kapatad mu, nung e me akakit ing trosu king arapan na ning mata mu. So, nanung buri nang sabian talaga ning Ginu? Nanung prinsipyu na gulut na ning kasebian a iti? Simple mu pu. Adua mu pung bage. Mumuna ini. Pwede kang magsalita mu para king sarili mu. Ita mu ing sakup mu, nanung panamdaman mu, nanung panwalan mu. E ka pwedeng magsalita para karing aliwang tau. Ali, e mu papil ita. E mu sakup ita. E mu balu ing talagang panamdaman da. Pwede tamu mung magsalita para king sarili tamu. Minsan pu, paglakad ku Shoemart, dinalan ku kareng dakal a tindahan ketang libutad na ning pasilyu na ning Shoemart, no, karakal detang mangalating tindahan karin. Kasabi ke ing metung magtinda. E ku balu nang pisasabian mi, miras keng ninung iboto da ngening Mayo. Ikami pu, ikami ngan pung magtinda kening libutad para keng makanini keng kandidato, ngana. Okay. E ku pu mekipate kaya, likuan ke. Aduang aldong milabas, kailangan ku pung ating saliwan Shoemart, dinalan kung pasibayu karin. Akilala na ku ning metung magtinda. Lepitan na ku, ngana. Yaku pu, aliwa ku dadalan, ngana. So, e ka pwedeng magsalitang ikami ngan pu. Pwede ka mung magsalita para keng sarili mu. Minsan pu ating taung sasaling santul. Minta ke magtinda. Itang na, "Mayumu la pu reng santul yu," ngana. Ngana ning migta, "Ay, opu," ngana, "anti la pung arnibal," ngana. "Kuanan yu no pu, mayumu lang mayumu rening santul ku," ngana makanyan. Aru, ngana ning lalaki, "Manintun ku pa mung maslam a santul, uling magsigang ku," ngana. Kaybat ngana ning magtinda, "Sabage pu, ating maslam kareni," ngana. Di ba? Likuan ne ning sasali. E magsalita ketang balu na, magsalita ya nung nanung isipan nang buri na ning kasabi na. Okay? So, ita pu ing munang aral ning Ginu. Pwede tamu mung magsalita para karing sarili tamu. Amen? Amen. Kadua, kaduang buri nang sabian ning kasabian ning Ginu. E me alako ing puling ning kapatad mu nung atin troso keng mata mu, wa pin ini. Lawen yu pamu nanung mayap at nanung masanting karing kapara mung tau. E mu tambing lalon ing puling na, ing dinat na, ali. Lawen mu pamu nanung masanting, nanung mayap karing egana-ganang tau. Atin pung megaral, nanung pamanaliwa da ring tau maswerti ampo ring tau malas. Balu tamu pu ini, ring tau maswerti, lapitan la karing grasya, masanting la obra, dakal lulub grasya karela, buri do ring tau, atuan do ngan ding tau. Ring tau malas, balamu ala lang grasya king bie. Balamu ala lang swerte king bie. Ala lang obra, magkasakit la, e do buring lalapitan ding tau. Ay, at ini pu megaral, ikit na. Ing swerte, malas o ali, ala karing bituin tamu. It's not in our stars. Ala keng pungsoy. Alimbawa, anyang February 22, 2022, at nakarakal pekasal. Ay, adua la ring kasal tamu keni, anggang simple yang aldo, uling swerte ya kanu itang aldo nga ita. Ay, ala kareta ing swerte tamu. Nukarin ing swerte? Atyu kekatamu. Nanung gagawan tamu king bie tamu? Nung maganaka ka, nung mayap ing akakit mu karing egana-gana, nung masanting ing akakit mu, tratu mu karing aliwang tau, nung mayap ngan ing lawe mu karela, nung mapagpasalamat ka king bie mu, talagang lapitan na ka ning swerte. Pero nung masungit ka, kabuklan ta pa ning aldo, makasimangut na ka, e ka bisang manatu, e ka bisang magkai, ay, anggang ing Dios, lumaut ya keka. E ne datangan ning swerte ing taung masungit. So, nung buri meng ilako ing uling keng mata na ning kapatad mu, pansinan mu pa, ang mayap ampon malagu kaya. Amen? Amen. At tandanan ku pu niyang malati ku, balang abak, ing mumuna nang gawan maku, buklat no ngan deng awang. Akabuklat na la. Talagang buklat na la. E, masiluk ya. Ama, matututi. Ay, loko, ano, abak na nga, talaga na kaya. Ba't akabuklat mu ring awang? Sabian da ring matua, ban lungub ing grasya. Ban lungub ing grasya. Istung tau kang makabuklat, open to everything, mayan lungub ing grasya. Amen? Amen. Gampanan taya pu ngeni ing pamitalaga karing kekatamung bayung Fiesta Committee 222. Ausan ko pu ngeni reng kekatamung bayung halal a Fiesta Committee at ding kayabe nang ning presidente, muna i Atching Estrella Aguilar Beltran anting presidente. Deng kayabe na, i Corazon Gozum Vitug, i Rosario Dizon Roque, i Engineer Enrico Sahagun Santiago, Rodico Aguilar de Dios, Maria Analisa Sariano Arceo, Judy Ocampo Alfonso, Gloria Hinco Songco, Maria Crisanta Parbo Laksamana, Banjo de la Cruz Serrano, Jessica Pangilinan Evangelista, Celina Parico Gosioco, Doktora Maria Miguela Tixon Santiago, Mister Roberto Nulud Huang, Engineer Enrico Songco Gilas, at Mayor Dante Datu Torres. Okay, marap ko pu ngeni keni. Ikana ye pu ing wanan gamat karing pusu yu. At tuki ko pu kanaku. Aku, Aku, sabian ye ing lagyu yu, babie ku ing kakung katapatan babie ku ing kakung katapatan at kasuyuan at kasuyuan king Dios. King Dios. Kapamilatan na ning pamantabe ku Kapamilatan ning pamagdake king ku kura paroku king kura paroku at king balen ning Dios at king balen ning Dios keti king parokya nang Santiago Apostol. Keti king parokya nang Santiago Apostol. Pangaku ku ing magobra kung mitmung sipagan Pangaku kung magobra kung mitmung sipagan at ala nang panayan kapalit at ala nang panayan kapalit nune mu ing balu kung nune mu king balu ku susuyu ku king mayupayang Ginu at Dios ku. Susuyu ku king mayupayang Ginu at Dios ku. Mananu na sanang itugtug ning Banal a Espiritu Mananu na sanang itugtug ning Banal a Espiritu ing grasyang kailangan ku ing grasyang kailangan ban agampanan ku iting miyatang kanaku ban agampanan ku iting miyagum kanaku king mitmung kasipagan at ganaka. King mitmung sipagan at ganaka. Iti aduan ku Iti aduan ku king lagyu nang Jesus king lagyu nang Jesus a Ginu mi. A Ginu mi. Amen. Amen. Talakad ta pu ngeni para king pamamindisyun karing kekatamung bayung Fiesta Committee. Manalangin tamu. Mayupayang Dios at Ibpa, panalangin mi la dening kekaming bayung Fiesta Committee. Antabayanan mu sana king karelang pamanyuyu, maging mabunga sana iting karelang kapagnasan, at maging kalugud-lugud la sana keka at king kekang balayan. Bendisyunan yu pu at ingatan ila kayabe da ring karelang familia at ding kapagnasan da't panalangin. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ginu mi. Amen. Bendisyunan tala pu ngeni reng medalyang mibie karela anting pamantabe kaniting obra da. Manalangin tamu. Malugud a Ibpa, panibatan na ning sablang kalam, bendisyunan mu deting medalya na mibie ngeni karing kekaming bayung Fiesta Committee, anting tanda ning karelang kasalpantayanan keka at kasuyuan king kekang balayan. Mananu na sang pagkaluban mung tetagan at kabiasnan, pamisan metung at kababan, ban kapamilatan na ning pamangganap da anting kayantabe ning parokya, agampanan da ing tune parasan da, ing ipakit ing kekang upaya at lugud kekami ngan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, king pamamilatan na ning Nuan a Virgen Maria at Santiago Apostol, a magari mangga man king alang angga. Amen. Palakpakan tala pu ngeni ring kekatang bayung Fiesta Committee. Sige, sir. Thank you. Salamat pu kekayu ngan. Thank you pu. Panalangin ning malda. Ginu, pagnasan mung mamungang mayap ding sablang tau. Saupan mu ke sana at ingatan king aldo-aldo ming pamibiebie, ban keta e ke malili king dalan, at ataid mi la ring aliwa ming kapatad, miras arapan mu. Ngaming manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ulitan taya pu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa at ding talasaup da, ibuklat do sa ring karelang mata, pusu at kaisipan, bang keta matampa reng ataid ing balayan ning Dios, king pamaklakbe nang painturu banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestro, ban keta makapakiwangis la king keyang pamanyuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung king panalangin, pamagaral karing amanu ning Dios, pagaralan da sanang miamasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban parehu lang e milisya king dalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para kekata ngan, ilako ta sana ing e masampat a makalaman karing pusu tamu, ban keta makapalto tang bungang mitmung kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Dioscoro at Teresita Pineda, Eleuterio at Gloria Ocampo, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Elizabeth David, Mark Luis Del Pilar, Maria Kayanan, Xavier Giana Gabayeron, Winza Jayana David, Francis Louis Manlulu, Miguel Sebastian Muñoz, Carmencita Cortez, Alice Bamba, Romana at Renato Ocampo, Andrea Bituin Turla, Kim Parungao, Eleuterio Ocampo, Rosita Romero, Fredelito Ruezo, James Sarmiento, at Ana Flor Rada. Para pu king kapasalamatan dang Marita Paule at Corazon Vitug, para king kaladua ra ri Paterno Govi Vitug, Orlando Garcia, ampo i Jose David, at para pu karing kekatamung Legion of Mary. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, at ding intensyon tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Ibpa, pakiramdaman mu sa at pakibatan ing kayaduanan ning kekang balayan. Ban keta king akakit da ring aliwa kekami abalu ra ing makalaman karing pusu mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekang milatan nang Kristong Ginu mi, king kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, O Dios ning mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami atyu misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa mi atyu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, ngeni pung daratang a Miyerkules, March 2, wa pin pu ing umpisa na ning Kuaresma. Ash Wednesday ya pu, nung nukarin mikurusan tang abu keng kanuan. Atin tamu pung aduang misa ing aldo a ita, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Panikuanan tamu ngan pung makasimba king aldo a ita. At metung ya pung aldo ning fasting and abstinence, buri ning sabian agwantan tamu pu ing hilig na ning atyan pamu. Kaybat keng March 4, First Friday pu, atin tamung Holy Hour bayu misa, 4:30 ning gatpanapun ing Holy Hour, kaybat misang 5:30 ning gatpanapun. Deng pung Biyernes ning Marsu, detang bisang mangumpisal, lukluk pu para mangumpisal bayu ing misang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat March 5, first Saturday, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para keng Birhen. Kaybat kumpil pu alas 8 ning abak. Dening pung Sabadu na ning Marsu, alas 8 ning abak, kumpilan tala ring anak na e pa mekumpil ining milabas a aduang banua ning pandemya. So, alas 8 pu ning abak ing kumpil, deng Sabadu ning Marsu, ampong mumunang Sabadu ning Abril. Yari na pu ing pamipalista, ausan mi na la mu pu ring anak para mag-practice la bayu ing kumpil. Kaybat didinan tala pung mayap a oras pasibayu ring Fiesta Committee, pakilala ku pung lubusan kekayu ing presidente, atsing Esther Beltran, ing vice presidente, i Corazon Vitug, ing vice presidente for Internal Affairs, i Rosario Roque, ing vice presidente for Operations, Engineer Enrico Santiago, vice presidente for Operations, Rodico de Dios, ing secretary, Maria Annalisa Arceo, kaduang secretary, Judy Alfonso, treasurer, Gloria Songco, kaduang treasurer, Maria Crisanta Laksamana, ing head for Cultural and External Affairs, i Banjo de la Cruz Serrano, ing auditor, Jessica Evangelista, kaduang auditor, Selina Gosioco, ing adviser, Doktora Miguela Santiago, ing kaduang adviser pu, Mister Roberto Huang, at adua pang adviser, Engineer Enrico Gilas, ampo i Mayor Dante Torres. Matula tala pung suportan at tanggapan dening kekatamung bayung Fiesta Committee 222. Palakpakan tala pung pasibayu. Kaybat pu, anyaduan ku ing kekong panalangin para karing kekatamung bayung Pastoral Council, mukyat la pu king Baguio, ngening bayu magtu, ban kanita iplanu da ing pulayi ning parokya tamu ining tutuking atlung banuang mitatagan pu. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal, i Christian Lingat ning Santa Ines, kasal ya kang Sara Tolentino ning Sison, Pangasinan. Deng kolekta tamu pu last Sunday, matula ku pung babalita at pasalamat kung maragul kekayu, miras la pung 27,060 pesos. Mi-submit la ngan pu deta king kekatamung PPC para gastusan da pu. Dakal a dakal pung salamat king pamantabe yu, pamisanmetung yu kekatamu ngan pu. Mayap a oras pu kekatamu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing familia tamu, ban datangan na kata ning suerte. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Metung mu pu ing assignment ngeni, kauli yu pu bale, pamuklat yu ring awang karing bale yu. At balang abak ngening paruminggu, lalakwan yu pung makabuklat, malualas, deng awang ampong pasbul. Tamu pu, salamat pu. At detang bisang makipagalmusal pu karing kekatamung Fiesta Committee, atin la pung sidyang ditak payalmusal kekatamu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.